Atilaasiga. Nice. Sumut killittaa? Naammassisarpa ilaa illit? Taava assigiinngitsunik sanasarlutit. I'm sorry. Atilaarigaana. Ajunngilaq, ajunngilaq, ajunngilaq. Atilaarigaana. Atiniaruk. Ja. Nå, nå. Illit tusarpigit taakkua? Sunagooq. Tassa taakkua qanorooq. Sunagooq. Qanorooq? Sunagooq. Aa, sunagooq. Aa. Ja. Susunngooq. Tassa naluara. Uani ila paasinialaassavarput. Silaqassanerlutik. Takujumaarparsi. Qaa. Ii, ila, takuniartigu. Ja, ja. Tamaanissamaarpit? Nå, aap. Yes. Silassaq. 20 sekunder. 20 sekunder, ja. 10 sekunder. Fem, fire, tre. Sunagooq aallartippoq. Eqqaalaassuarput kingullermi aallakaatitsigatta suliffimmi misiliisoq Jeanette Fjeldgaard. Massakkut. Peqatigigatsigu. Orniinnassava? Tamanna ajuusaarutigaarput. Akerpunga. Ornippa. Ai. Suit. Akeqqugamik imaat ningiorput. Ajunngilaq, ingerlavugut. Vi kører. Ja, ja. Unnummut nutaarsiassat assigiinngitsut saqqummiutissavakka. Unnunngilaq. Unnummut. Aallaqqaasiutigissavarput arfineq-pingasunngorneq unitsiinnarneqartoq. Tassa sapaatip akunnermusiaqartut akissarsisarnissaat tunngasunut ajunngitsorsiortussanngoramik. Taamaammat arfineq-pingasunngorneq taamaatiinnarneqarpoq. Nej, tusarnaariarut sullu tamaat eqqaagaluarparput aasaru. Inuppassuit ugguarivaat tamanna. Tassami sulinngiffeqarnissaq tallineqarniaraluartoq. Aa. Taamaatiinnarneqarmat. Ilua. Aap. Arfininngormat, arfininngormat, arfininngorpat, arfininngorpat nalunaaqutaq siuartinneqassaaq. Uattulli isumaqaleraluarpit kinguartittussaaq. Nå, illit oqarnikuuvutit immaqa kingullermik taamatut. Kisianni tassa siumuinnaq ingerlavugut kingumuunngitsoq. Ja. Silassartitsisut qanormaa atilik? Shh. Torrappai. Inuit attaveqartarfiit assigiinngitsut. Aap. Ingerlarsorsuarput. Ja. Kisianni una nutaaq nunatsinneersoq Inussivik ingerlalluarpallaanngilaq. Qangali inussiveqarpoq aamma imaat. Ja. Inussivik. Inuit atunngippallaaramikkit taamaattumik tassani inussisoqarneq ajorpoq. Kukkorujussuarputit. Inuppassuaqartarpoq tamanna nalunngilaq. Inuit attaveqartarfiit Inussivik ingerlalluarpallaanngilaq. Attaveqartarfiit. Massakkullu timersornermut saakkutta. Tassa Tom Brady, amerikkarmiusut arsaattartuunikoq, timersuummut uteqqippoq. Tassa ukioq manna timersortarnini unitsikkaluarpaa. Kisianni ullormi siullermik suliffimmik nalinginnaasumik misilittagaqarnermini paasivaa tamanna pikkunaatsorujussuusoq. Taamaammat timersornermut uteqqiinnaqaaq. Aa. Tassa Tom Brady ukiorpassuarni timersullaqqinnerpaat ilaanniippoq timersuummik tassani. Okay. Taava tassa naggasiutigalugu. Soorlu taamaakkunimi ajorsimanaviuk? Naggasiutigalugu. Aap. Naggasiutigalugu saqqummiutissassaq tassaavoq Maalimi akikilliliinersuaq aallartippoq. Tassa Maali. Maali. Nuna. Maali. Nuna. Maali. Maali. Afrikamiittoq. Nuna. Maali. Nittartakkatigut pisissaguit bestileriaannaavutit allatsitsillutit assigiinngitsunik akikilliinersuaq aallartimmat. Sumi? Maalimi. Nuna Afrikamiittoq. Maali. Maali. Ja. Qitittaq torrarulaartumik. Afrikamiusut. Tullinnguupporlu. Imatuusussuaq atisaqartarput. Silassaq. Sofia Enoksenillu tamanna saqqummiutissavaa. Hej. Silassaq aallartippoq. Ullumikkummi taava sila qanoq ippa? Silaqarpoq. Illit silaqarpit, silaqartarpit? Ha? Kaapiileqarpoq. Anoreqarpoq. Malugivisiuk? Sila. Nå, tassalu sunagooq naavoq, qujanaq isiginnaarassi. Unnummullu qilanaartuutigisinnaavarput tassa isiginnaagassiaq kina ataataava aallakaatittussaagatsigu. Tassani ataatassarsiuussinermut suliaq malinnaavigineqartoq takutinneqassammat immikkoortut tallimaat. Kinamita Antuup ataatagivaa? Qujanaq isiginnaarassi, unnussiorluarisi. Sofiappajuk silassartitsisuat? Ha? Silaqarput. Silaqarput. Uanga taanna torragilaarpara assut. Spirituality. No. Atilaassavit? Atilaassavara. Ja. Nuann? Ja. Imaattukkut aamma asanartukkut takuniarpagut qanormaa. Aa, taakkua. Asanartukkut. Illit aamma savigit? Assut asasorujussuuakka. Taava kisianni Facebookimi quppernitsinnit takujuk, ikkukkatsigu taanna filmiara. Ja. Sooq pitsi kamattuaannarneranut, inuit isumaqarrattut immaqa pitsi aparneqanngisaannarami. Nå, uffa. Ja. Ja, takuara. Taava qanoq isumaqarfigiviuk taanna? Imaassinnaavoq taamaammat isumalorujuttartoq kisianni uanga pigilertillunga soorlu apaqarpiarnaverpoq. Ila. Soorlu eqqumiilaarami soorlu 40 kilometer i timen mersuutigalugu. Soorlu biilerujoorluni, alla biili akornanni. Qanoq? Immaqalu 60 kilometer i timen. Koblingiuvoq una. Taava una aqutaavoq. Nå, koblingiuvoq ila. Geariuvoq ila. Koblinguaniitsillugu. Naa, gearskifteqattaartungaani taava uani aqullunga. Kikkuppasillunga. Ja. Taamatut. Taamatut. Ja. Nå, taakkua qanoq ingerlanersut takupallalaassavarput. Qaa. Hej. Hej. Hej, Leo. Fitnesserluni træneriginnermi aamma. Uummaa pikkoreqaaq Nukaaqqaq. Aa, Nukaaqqamik ateqarpunga. Ja. Aa, qujanartoq, qujanartoq. Immaqa aallarpallaarlunga lige peqqimakkakku. Ja. Ja. Ilaatigut taamaattarpoq. Kisianni ikkeqilerpoq. Apuutiinnarumaarpakkit ilaa. Torrak? Ja, niupallaaq. Nipeqalaarniarpit? Ja. Okay. Nå, sungiusaasoqarpit Nukaaraq? Ja. Pikkoreqaaq taanna. Aamma squatseraangama soorlu ikiorsuartaraminga soorlu. Aa. Nukkassaraangat. Qujanartoq, imaallaat aamma. Imaallaat aamma soorlu immikkut sammisaqartalerpugut. Ila. Ja. Ilumoortumik. Soorlu illit fitnesseriartorputit Nukaararlu. Ja. Qujanartumik taava. Soorlu. Inullu arsaattumik isiginnaarujoorpoq. Inuk qanoq ippa? Ajorpusunngilaq, tusarnaartoraasiit inuk. Aa, qujanassusia. Ja. Aa. Ai, ajugaappoq illersukkut. Aa, pilluaritsi. Qujan. Takuss! Ullormut qujanaq. Ja, ila. Aqagu. Pingasunut. Okay. Bye. Kinaana? Aa, Nukaaraq. Kisianni angutaavoq. Tassami Nukaaraq angutaavoq. Sumaarlugu arnaasoq? Angutaavoq. Sooruna angummitit sungiusaasoqarpit? Tassali, nukkassartarami. Katakkuniui. Bye. Nukkassartuaannarpoq Nukaaraq. Aap. Tasittaartarpisi? Ja, soorunami. Tasittaartariaqarpugut. Squatserlutit ikiortarpaatit? Ja, nukkassar-. Sungiusaasutaartariaqarputit. Nå, arnamik. Nukaaraq pikkorissuarpoq. Arnamik kusanartumik sungiusaasutaartariaqarputit. Kusanartumik? Ja. Oh my God. Qanormi aamma angummik sungiusaasoqassuit? Qanoq aamma arnamik kusanartumik sungiusaasoqassuunga? Okay, kusanartariaqanngilaq. Arnaappat naammappoq. Uanga Nukaaraq ajorinngilara. Marsertarpiuk? Nej. Sixpackeqalaarpoq kisianni. Marsertarsimava taava? Kisiannimi nukkassartartuugama qanorluunniit sixpackeqartussaavoq. Illit nukkassartaliinnarniaruk nammineerlutit. Nukaaraq susoqarnavianngilaq qanoq aamma. Sungiusaasoriinnarpara. Takuuk squatsimik ikiortarpaatit, tasittaartarpaatit, aamma susarpaatit? Tasitsaarneq ajorpaanga, uanga nammineq tasitsaartarpunga, siunnersuinnartarpaanga qanoq iliussanerlunga. Squatsimik aamma qanoq illuunniit ima angerlaqatiginiarsarissuatit ulloq arlaat. Naamik. Angutaavoq, angutit uanga nalunngilakka. Oh my God. Angutit taamaattarput. Kaana, taava taamaasiornavianngilaq. Angutit taamaattarput. Arnamik uanga kisianni sungiusaasortaarnianngilanga arnat singatutigisut. Aqagu fitnessiliaqqilerpit? Ja. Pingasunut. Aa. Pingasunut imaattunukarniarpugut. Angajoqqaanukarniarpugut pingasunut. Taava. Anaanat oqaloqatigereerakku. Fitnesseriarsinnaanngilanga taava pingasunut. Ja, angajoqqaatit ilagisariaqaratsigu. Qanoq taakkugaannassaagut? Ulloq naallugu ilaginiaratsigit. Aa. Angajoqqaannguatit. Taava aqagu uagut fitnesseriaannassuugut. Tassani aamma pisassaqarpugut. Takkussinnaanngilatit. Tassa. Taava fitnessertarunnaassuunga. Naa, fitnessersinnaavutit. Aa. Fitnessersinnaavutit. Kisianni soorlu fitnesseqqusaajunnaarluni. Naamik, fitnessersinnaavutit, Nukaaraq takoqqusaajunnaarpoq. Oh my God, Nukaaraq taava qanoq oqarfigissavara? Bye. Angutaatima ajorigamikku. Naamik, oqassanngilatit uanga ajorigiga. Oqaannassuutit sungiusartarnerit nuannarinagu tassa. Okay. Okay, taamatut allaffigissavara. Nuannarinngilara træneqatigalugit. Bye. Normuutigaajuk? Ja. Tassa. Normut slettilaariuk ila. Oh my god. Qanormi aamma sixpackilik angut? Aap, sletterumaarpara, eqqissillutit. Niulaarsinnaaviuk maani? Apuutissanngilakkit. Naa, ajunngilaq maani. Wait. Taakku pisuullutit. Maani una uffa. Suuluuna illinuna puutinngitsoq. Pasersuarimma nukaaqarmat. Illinut angummi sungiusaasoqartalertutit. Illit aamma soorlu arpattut taanna soorlu kingullermik. Illit isigivat aamma tassani. Taakku pisuullutit. Naamik. Kiisa immaqa qiulertukassaavoq. Pisuullutit, angummi sungiusaasoqarusullutit, angummi sungiusaasoqarusullutit, sixpackinik takorusuppunga, sixpackinik takorusuppunga. Assa sungiusaasugissima. Assa. Ka. So. Misilinnikuuvuit sungiusaasoqarlutit taamatut? Naa, misilinnikuunngilara. Illimmi misilinnikuuiuk? Ja, nej. Imatut immikkuunngitsoq. Kisianni holdit tamaat. Holdeqatikukkalu. Ja. Aamma uagut taamatut håndboldertarallarami. Aamma SMS-eqqarsartarallarami. Ja. Kisianni imatut privatimik inuttut kisimi misilinnikuunngilara. Usi paasigakku aamma Pitsi ungasissumi ilaqutaralugu. Qanoq? Eqqarlerivara uaniippoq. Sumi illoqarfik, illuusaaq. Illoqarfik, illuusaaq. Naamik. Qatanngut. Qatanngut. Aap, suu qujanaq. Qatanngut. Illoqarfik, illuusaaq, assaqqoq, eqqarleq. Taava uani ilaqutariikkunnaartarami. Taava kisianni ilaqutareqqataasillugu uani soorlu. Uani. Immaqa taamaammassigilaartugut. Tassa uniagut assigiittusi. Neriuppunga kisianni, naamik. Asiliuna. Naamik. Naa, oqarnianngilanga. Kisianni oqartaatimik takusussaavagut. Ja. Ja. Atilaarniuk. Atilaasiiga. Takulaartigu. Ja. Ajugaaffigilerparsi. Kikkut. Illit. Okay. Takki. Ajugaalerpunga. Ajugaaffigilerparsi. Pikkunaqisut. Ai. Usi imaattoq. Mobiiligaanni uanga puigorakku. Mobiili atilaasiiga. Atilaarlugu? Ja. Atilaaginnarlugu. Sivisinavianngilaq. Ja. Illiusut? Ja. Atilaareerpara. Qujanaq. Atilaarpi? Atilaarpara. Ativoq. Ateqqavoq. Kisianni sumiorpaluutini ila paatsoortoqarsinnaasarami. Tusarnikuusarami soorlu imaattoq. Peritittoq, ima oqartoq, qaqortuliaq. Nå, ja. Soorlu qaqortuliarsoralugu illoqarfimmut. Aap. Kisianni. Naa, qaqortuliaq, iffiaq qaqortoq. Ja. Aammaluunniit ila kalaallit uagut oqaatsigut, ilaatigut oqaaseq ataaseq amerlanerusunik isumaqarsinnaasarami. Ja. Aamma imaattoq. Qanormaana, ilissi ima arsariarlusi aamma? Ja, unammiarluta maanga Nuummut Aasianniit imaattornikuugatta. Nalukkiarnikuuvugut, taava Qaqortormiut aamma nalukkiartut. Taava aperigamma qassinik uagut unamminiarnersugut, akigatta qulaaluanut. Taava qassiugami? Qulingiluanut. Qassiugami? Arfineq-sisamat. Uanga eqqumiigisarnikuuara immaqa aamma nammineerlunga anaanaga Kujataaninngaanneerami, ataataga Sisimiuninngaanneerluni. Taava taakkua sumiorpaluutit assigiinngitsut tamarmik tusaasarnikuullugit Nuummiuullungalu, taavalu ataataga Ilulissanniueqarallarmat tikeraartarnikuullugu Ilulissanut. Sumiorpaluutit assigiinngitsorpassuit sungiunnikuullugit peroriartorninni. Taava eqqumiigisarnikuuara arfineq-sisamat paasineqarneq ajormat. Uffa soorlu peroriartorneranni taava qulingiluat imaluunniit qulaaluat nalinginnaasuusoq. Kisianni taanna uanga isumanna paasiuminarneruvoq arfineq-sisamat. Ja, arfineq-pingasut, arfineq-sisamat. Kisianni eqqumiiginikuusara tissinartoq. Sooruna? Taava qanoq tisseriilittaramat. Ja, tissinarmat tisseriilissimassapput. Qarasanni taama eqqarsarlunga. Naa. Taava qanormi tissisarpat? Tisseriilippugut. Okay. Nå, nuanneq. Ja. Okay. Qanoq isiginnaarsi? Tamanna. Ja. Yes. Nuannerniarli. Nuannerniarli, ilumut. Ja. Nå, pingasunngorpat tulliani arfineq-pingasunut takussaagut. Facebookimi quppernitsinnut ilisarpagut aamma ilanngutassiat ukua takuteriikkagut ullumikkut. Taamaammat Facebookimi quppernerput likerniarsiuk malinnaaffigalugu. Inuushow. Inuushow. Bye.